Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Krismas ò gvray mòngzø̀l lòng vtoshì la lúni. Dèni nø Krismas svng gùnglv́m rvt dvgǿshì we lvbán, vshø̀m lvbán, nár vbìni svng gùng bǿshà we íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 18 ciq kèní 25 ciq. Yesu gà lò we, Yesu Kristu gv̀r yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng, angní shìni màshvzøngshì dvgvp, ang nø shànshér pvlàcè daqkèní góngshvng mø̀í we svng dǿm bǿà. Ang chø̀mpè Yosep nø dingman vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmvyǿ rvt mvyùní ang svng gunlv́m dvdvm lú ngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvda mò ke ku vkàngpè dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdv́nshìshaq mè Mari nø nvchø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdvtiqshìni. Pwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè daqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe. Yarì shvngbe í yà ngì we nø vkàngpèí kàshvtutshú pè taqkèní shø̀n yà ngà kà dvhø mò we lè íe. Wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiqmè nø góngshvng mø̀í long nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuelaq tǿ lú ngòe wae. Wekà nø gvray nøngmaq nvng v̄le wa kà íe. Yosep nø yøpnv́ng kèní vshvt ráì kvt vkàngpè ang dvzv́r ang svng dvká mò dø tiqdvchá cà nò nø wemè svng ang chø̀mmè washìlv́m lushì yà ngì. Inìgø angcè mvgv̀l daqò dv́ngte ang nvng màshúshì. Angí cv̀mré pè bø̀ng nø Yesu wa tǿòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray Yesu cv́ngzàcè ku shvléshì lúngì mvshǿ tvrà taq Zing Josep nvng vmè Mari nø gvzà vchak we shvrà tiqshvrà taq vbáe. Muqlàng dvzv́r Gabrielaí dvbùshv̀ng mòngkà dvtáò rvtø̀ Maria vtv́nshì lòng nø gvzà vchaknge. Chø̀myo vjø̀ng Mèro Mariaí gø vto nø ngà nø vpè gvray svngò dvzømshú vshuqmè ǿngàe. Nà kà vl dø tiqdvchá ngà taq laq bø̀n long wa shø̀n dvgvp kèní mòngkà nø cv́ngzàcè shvléshì lúngì. Shìlv́m lòng nvng mvràò dvmrì svng lvjá ngà lúnlv́m rvt gvray lvpat svng vsvng rìí vto lúnlv́m rvt gvray svng nø rvgaq tø̀m kaq svng dì lúngì. Gvray svngò gvcvt taqø chø̀myo vjø̀ng Mèro Maria nø angdèò vjú svng màdvdvmshì cipshì nøtní tiq lvpat apnúngshì nø cv́n dvgøm yà ngà. Zing Josepí gø cv́n dvgøm yà ngà. Muqlàng dvzv́rò dvbùshv̀ng mòngkà svng táò weí kv́mnøtní Mèro Maria svng ní tvp dø tubø̀m øp ga yà ngà. Chø̀myo vjø̀ng Mèro Mariaí nø lòngzà pè svng Yesu wa bø̀ng tǿ yà ngà. Zing Josep nø lòngzà pè Yesu Kristuò øpkv́ng we angkàng pè í lúngì. Lòngzà pè Yesu Kristu gø Zing Josepò dø̀ngku vsvng í lúngì. Dawiò dvcì dvgø̀ng shìban taqø vbá lúngì. Zing Josep nø chutchv́ng we tvrà dang taq lúm we nø gvzà mvyv́ngshì nìgø vchak we shvrà tiqshvrà taqø lúm yà ngì dang yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray dø̀ngku lvpat mvshǿr yadang svng dvda mì nø Zing Josep nvng vmè Maria ní pà dø Gvray svngò gvcvt vjin shvrúng we shvrà dø̀ngku bv̀nlì taq zømshaqì we sasvna bv̀nlì rì taq chutchv́ng we bv̀nlì rì taq nøt lø̀mlø̀m lúm laq lú nì shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yø̀e. Shvngbe svng oqvng. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tā lúnshìlv́m zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø chá vlē dvzìn we mèwànì wa we kà vgo dòng taqkèní dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Nøngmaq dvcìrì vtóng taq tā svng dvzìnke we kàdvgvp gø wáshàìe. Wedø dvzìn we tā svng shvrèke we taqkèní tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq vzø̀m vzvp we tvrà svng téwa ngv̀ng døng dvzv́re wa lv́nshàì we gø íe. Wedø chá vlē dvzìn we nvng shvrèke we taqkèní lv̀ngdø̀m taq nø tiq gǿ nvng tiq gǿ nøt mvgv̀r we nvng nøt vyv̀ngkelv́m tvrà svng dvbung dvzv́rshàò we svng cíngsha rà we gø íe. Wervtnø cv̀mrérì svng ínìgø shaqrérì svng í rá nìgø zá vtøp dvzv́r mvyǿ we nøt kèní dvzìn we nvng shvrè we wá mvdaq lòng. Shaqrérì taqkèní cv̀mrérì kaq svng dvzìn long we kvt ang kaq svng zá vtøp dvzv́r mvyǿ we kèní dvzìn we nø mø̀í. Ínìgø wedø dvzìn we èwàò we taq cv̀mrérì angmaq nø jø̀ngjǿng íe wa lv́nshì bø we í nø nønggøp kà kèní vcè we nøt mvgv̀r we kv́mshì ra we laqyà rì svng yv́ng wv́mshàì we rvt shvrè nø dvzìn we wáshàì we íe. Wedø dvzìn we tvrà mvme boq èwà bǿò we pvng nø nøt paqzí vdèrì taqkèní gun dvtøp we taq cv̀mrérì angmaqò nøt mvcø̀n vdòng taq dv̀mma vcaqsháòe wa nø vtà nò we íe. Vsvngrì taqkèní nv̀nnv̀n dvzì nò nø shvrèò we vhǿ mò cv̀mré tiq gǿ taq tiq nøt cv̀m nøt shv̀mná vsor we nøtrì angwà mvdv̀m téwa bø̀n longe. Vní vdè góng vdè kv́mnøt vnǿn longe. Vshø̀m vsvngrì mvdv̀m vzershì we nøt vhángov̄m nø kagǿ svng gø mvkv́mv̄m we nøtrì bung dvzv́r lú ngòe. Bì shvraq nøt svre nøtrì angwà mvdv̀m téwa mø̀keò nø vháng longe. Pungwà angwà nøt cv̀m we nøt kèní vsvng mv̀ngpòng mvdòrì nvng vzø̀m vzvp we tvrà taq vnǿn longe. Vchuq vsvng kaya svng màshvla wa we tong kèní yv̀ng lú ngò nø vdè nøt svng wa wáshì longe. Shvngøt tiqdá vsvngrì kaq svng vkv́mshì we laqyà zv́ngshì sháòe. Shvt dang vrv̀m taq nøt bùm nøt svre nøtrì zv́ngshì longe wa nø paqzí vdèrìò gun dvtøp we taqkèní døm we svng yv́ng lúnshì we íe. Cv̀mrérì kaq svng ngø høq dvzìn lú ngò we kvt angmaq taqkèní vrá vkv́mshì long we kvt we cv̀mré gǿ svng gvzà nøt zaqe wa nø shønshàìe. Wervtnø nøt mvcø̀n shv̀r we cv̀mré rvtø̀ taq chá vlē dvzìn we shvrè we tvrà wa vyáshìlv́m shvdǿm we íe. Cv̀mréí nø pà gø mvsháò wa nø dvdut mvdaq angmaq taqkèní vrá vtán mvlú nò we wa vl longe. Shaqrérì taqkèní shø̀n we kàrì shvngbe nø angmaqò vnà nøt mvcø̀nrì taq shvngbe cíngrv́l dvtøp lú nò we íe. Paqzí vdèrì taqkèní dvtú we taq cv̀mré tiq gǿ nø shvngøt shvlá kèní nø angmaqò pè angmèrì taqkèní kadøwa vsùng ra we tvrà svng kadvgvp gø vlø nò we íe wae. Wervtnø vdè shvnvng gùrgùr taq cv̀mrérì kaq svng nøt zá vtøp dvzv́r we dvzìn we tvràrì mvwàlv́m nvng angpè angmè maqí gø shvlacè vsùnglv́m vchak we dang døm we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Mungkà tashì nø we shvngbe kaq svng oqà. Jari dvgvp kurbu tiqchvng nvmsvr paqzí vl rìí sadvtnø nø brim brim shor kurbu chvng nø Betlehem tvnù taq nvrshì yà mì. Shìgùng rvng yv̀ng noqrì yøpkè muqlàng shvngkà tuq daqì. Namaq dvpvt chutchv́ng angkv́ng tiq pè dvl wa nìnà kung taq dvbù bò. shvngbe tuq yà ngì. Dadi dvgvp kòrpù tiqtang nv̀msvr pàzí vlrì zàdvtnvnø brim brim shvr kòrpù chv̀ng nø Betlehem tvnù taq nàrshì yà mì. Shìgùng rv̀m yv̀ng roqrì yøpke muqlàng shvngkà tuq daqì. Namaq dvpvt chutchv́ng angkv́ng tiq pè dvl wa nìnà kung taq dvbø bø̀wàe. Ngà dvpvt cø̀n daqì Meshia ang nø vsvng gùn shvlē shì dvtuq daqì. Cìcì jvwè rv̀mtùng tiq yà taq ngà dvpvt svng shvngbe tuq yà ngì. Ngà dvpvt cø̀n daqì Meshia ang nø vsvng gùn shvlē shì dvtuq daqì. Cìcì jvwè rv̀mtùng tiq yà taq ngà dvpvt svng shvngbe tuq yà ngì. Ngà dvpvt tuq daqì Meshia ang nø vsvng gùn shvlē shì dvtuq daqì. Cìcì jvwè rv̀mtùng tiq yà taq ngà dvpvt svng shvngbe tuq yà ngì. Ngà dvpvt svng shvngbe tuq yà ngì. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø sakramentú pvlacè ìshøtrì nvng cing we dv́ng dvtit tvlēlv́m íe. Vjø̀ taq vjú svng røtshìlv́m wàí. Sakramentú pvlacè ìshøtrì. Sakramentú wa we nø Ladin dvcì kàrù sakramentú yv́ng kèní di lóngì. Ang lvjø̄m nø cv̀nshv́r we mvshǿl pvrá íe. Gvrayò jejú ìshøtrì svng vsvng kù yv́ng mvlúnshì, wervt yv́ng lúnshì we sakramentú ìshøtrì svng zíshì long íe. Sakramentú zíshì longí, Gvrayí nø vsvngrì kaq svng ìshøt mvme shóra nø í we íe. Vní tut sakramentú ìshøtrì bì long v̄le. Tiq vsvngrì kaq ìshøt ìgv̀n zì we. Vní ìshøt shvluqà we. Vshø̀m Kristu angí ni dvgø̀ yv̀ngà we. Vbì yv́ng lúnshì we gùmla. Akvt dø í we ang dvpǿrì nvng dv̀nzø̀nge. Vshø̀m tut sakramentú shvngøt long v̄le. Tiq tiqløp løpshì long, vní mvrà vroqshì long, vshø̀m vkàngpè kàgvp ìshøt long, vbì shànshér pvlacè gønpaq long, pungwà dø̀ngkù shvzø̀ngshì long, vchuq zà vsvng kaq nv̀mmv́n í mvtshì long, shvngøt shvrúngshú ya kvmshì long wa nø ya shvngøt long íe. Vbì tut tiqløp kv́mshì longí lúnshì we ìshøt jejúrì nø tiq shìwøt mvrà nvng angdèí nàléò we mvràrì shvngbe chutnà lún nìe. Vní døngman lòng ìshøt vtō lúnshìe. Vshø̀m jejú lvpat taq gv̀l lòng svng vtō lúnshìe. Vbì Gvray svngò angcèrì jǿngkup í lúnìe. Pungà Gvray móngdànò càshøp vpvt lúnìe. Chuq Kristuò ring vtvng shagóng taqø vbá lúnìe. Shvngøt shvngø̀mréò vsvng rì í lúnìe. Tiqløp zíshì we rvtø̀ Yohan Mari rvcv́ngcè bø̀ng tø̄ò nø vpè angcè pè cv̄nshé pvlacèò bø̀ng vdòng taqkèní ngàí nà svng vtìí shǿle wa nø vtì svng tiqløp kv́mshì gø vgō yv́ng vdø̄ rò nø shǿl a ràe. Vchuq tut tiqløpløp we shø̀mpv̀n v̄le. Vní nøt shvrúng lòngí kv́mshì we. Vshø̀m shvwì taqkèní kv́mshì we tvrà rì íe. Shvngøt tut tiqløp kv́mshì we taq vgō zǿmshú angpè angmè vbā ràe. Tiq shvngø̀mré tvrà sháò vsvng rì í ràe. Vní laqyà shvla gǿ í ràe. Vshø̀m lvpat 14 nøng gøm gǿ í ràe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tiqø taq tàshi bǿshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. dvciqciq nò.